Zoo siab nawb. Hnub no coj nej mus saib lub roob siab siab saum no. Lub roob no xyov tim lawv hu li cas hab tab sis daim paib los tim tod mas lawv sau tias Phu Pha Pheeb no. Coj nej mus saib. Nceb sab kawg. Thaub Xiaj wb pais, yog tias hnub no twg khoom ces tuaj nrog wb pais. Wb nyob saum no ib hnub na hnub no. Nceb tuaj puag nram no tuaj. Wb tso tsheb hauv no. Tim, wb tso tsheb tim no. Wb tuaj nram no, nram no, tuaj no, no no. Ces thib no ces wb tseem nce no puag saud. Ntsia qhov muag twb daj. Sab kawg li. Tuav thaij heev ces co co li. Ua rau nej cov saib ces tsis zoo saib li. Ua, txog kiag ib lub tsev no no thiab sav. Ua, tsev luag nkauj luag nraug ntag, txoj kev mus no saud. Saib ho zoo tsaus. Ua, haib tau. Ntsia lawv cov nplej liaj nyob puag hauv. Qhov no ces yog xab qis hab. Coj nej mus saib sab xiab puag saud. Thaub, ua paj tsis tau li as. Ua, yog ntog no hauv ces yog suav ob kuag txha no thaub. Thaub cas lawv tsis ua cov niag ntaiv tuav ne. No tsam ib plas taw ces tsis tuag. Ho, saib no hauv. Ua, xav kawg li. Mam saib os. Zoo saib tag tag. Ces kuv phaub cov nroj peb saib. Ui, tsis tau luag kiag li. Paub npaum no, tsuas phab pob tsuas no puag saud. Pab saib no tas, xab los. Ko taw mas ces tsis tshua muaj lees. Sab dhau hais lus tsis meej li. Haib tag tag. Yuav txog ntag lawm, ze ze ho. Qab txog kiag ib lub tsev dua. No lawv kuj cov qhab tuav. Ua, hab pob tsuas no haib tag tag li. Txog kiag lub roob luag nkauj luag nraug noj mov no na. Haib tag tag li. Ntsia no puag hauv li. Tas tuaj nram no tuaj wb. ເນາະ ປ້ອນໄປເນາະ ຈະເກຍຍາປ້ອເຮົາຈະເກຍນະ ໄປ ເຈົ້າແນ່ໝູ ໂສຂໍເຊຍເຊຍ ຜູ້ຊົມເດີ ຕື່ສາໃຊ້ເຈ ໃຊ້ຕື່ຢູ່ເຮັດໂປ ໂອ້ ໂອ້ ຊິໂຕລົງເລີຍ ສອງແນ່ເຈປະເຊຍໄດ້ ກູເຈມາເຮັງເຊຍເກີນເລີຍ ກູຍັງໃຊ້ເກີນເລີຍກູນະ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ໃຊ້ເກີນເລີຍ ໂຕໂຕຮະ ໂອ້ຍ ເຮົາມາໃສ່ເຈຊັບຕອນນີ້ ໂອ້ຍ ໃຫ້ເຕົາ ໂອ້ ກະຕາຈິມັນເລັງເລີຍເທົ່າ ໂອ້ ກະມາຂໍເຕັ້ນໆແທ້ ໂອ້ ເຢັນເນາະ ສອງເນາະ ໂອ້ຍ ຈະຕຸງລະຕາເທົ່າ ໂອ້ ເທົ່າຈະຂໍຕະດູມັນດອກດອງເຮີ What? ໂອ້ ໃຊ້ເດົາເຈັດລະ ລະຕ້ອງລະໄທ ໂອ້ ຫາຍຕາຕາຍ ກູໂອຍົງເກີຍຊິ ໂອນຕົງລົງ ໂອ້ ໂອ້ ໃຫ້ເຈົ້າຈົງໃຊ້ ໃຊ້ຕົວປູເຮົາຫຸຍ ໄປ ຈັ່ງຈະກໍດອກສອງຕົງເນາະ ໃຫ້ຍົງເຈົ້າ ໂອ້ ສອງເສັ້ນທາງລະ ໄປທາງເດີ ໄປເຈົ້າຈົກເນາະ ໂອ້ ສັນດວນເດີ ໂອ້ ສັນດວນເອີຍ ນີ້ ໂອ້ ຫາຍຕິດເຕຍເລີຍ ປະຕາຕົວປູຕິນະຕົວໄດ້ກູຈິໄທໃນໃຊ້ ຕົວປະຕອ ລູກຈອຊິໄດ້ເຮົາ ຕົວປາກົບເດີ ເຈົ້າປາກົບເດີ ນ້ອງກົບ ໂອ້ ຫາຍຕິດເຕຍເລີຍ ເຈົ້າ ນີ້ຈະໄມ່ຕູນຕາຍເຢັນນະ ເຊົາຊິ ໃຊ້ຊໍຈົງເຈົ້າ ເຮົາລະວ່າຈິນອ ໄຟລໍ ອັນນີ້ລະຕົວຕູນເຢັນນະກໍເທົ່າຢາ ຈົນເຈໃນໃຊ້ຂະໜົມ ຊັ້ນທີສອງເນາະ ຊັ້ນນັ້ນນະ ຊັ້ນເຊຍຊັບປາເອີ ໂນ ໂອ້ ຫາຍເກີນເລີຍ ນີ້ ເຊັກເຂວິວວິວເຮົາເຮີ ຕົວປູຕອນນັ້ນຕົວນີ້ ນອນລະລານຍໍເຈເຈົ້າໃນຕົວໃຊ້ໜໍ ເຈົ້າໃນໃຊ້ໜໍຕາຢ່າອີບເລີຍຢ່າອື້ຢູ່ ສະເກນະປູດີເອີ ສະເກນໝູເຕົາຊາຕະໜໍ ສະເກນໝູເຕົາຊາຕະໜໍປູດີໂອ. ລາວຈິນຕົງນອນດາວເຮົາ ຈິໂຕວິວວິວເຮີ.